cu Ni Par Hlawn Ceu ka si. Siseh, Josh hmasa bik ah kan lawmpi tuk Global Chinland Club tlangaunak in kan lawmpi tuk te kha hmasa ka chim bantuk in nangmah sin zong ah tu van chim ṭhan ka duh. Pathian nih lam an hruai kan miphunpi nih teinak na hmuhmi cungah kan miphunpi nih teinak kan hmuh tiah Global Chinland Club nih cun kan ruah i kan lawm tuk timi kha hmasa bik ah van chim ka duh i a pahnihnak ah ka chim cia bangin i din man lo tein caan na kan pek khawhmi cung zongah khan kan lawm tuk. Global Chinland Club ah cumhai in lunglawm te kan rak don. Si hi bantuk in ka zong hin te Global Chinland pawl nih caan ṭha na kan pek i bantuk in biahalnak caan ṭha na kan pek caah zong ka lawm tuk ve. Siseh, kan biaruahnak kha kan van lan thluahmah ko lai i a hmasa bik ah atutan nai thawknak ah khan kan van theih ning ahcun hi hnu August thla lei hrawnghrang ka timhtuahmi rak si rua le atu na van i thawk dingmi kha zarkhat hrawnghrang lawng in van theihmi a si tiin kan van theih. Cucu a dikmi si ma, zeitindah maka kar ahcun zeitluk dah timhtuahnak na ngei man timi te kha maw? Si kei he August thla khan Dana White Community timi khan aa thong dingmi ka si. Opponent zong zeizong vialte kha kan ngeih dih cangmi kha si. Zeitin kanmah kan plan cu cu July hrawng in khin full camp ṭha tein kal kal ding khi kan i tim. Mah vialte chung kha a si hmaan zarkhat zarkhat du khan atu ka ṭhut ding hiau in kawl ka si. Camp zong ka um lo. A cinh cu ka cinh ko na te khan kei aa vel ding ka cinh lo tiah khan ruah lo tuk in kan auh tiah khan zei ti lai a tampi kan i ready lo mi tampi um ka ti lai cu. Te khan ready awk kha cu kan rak i ready manh ko. Tutan naa thawknak ah khan a voikhatnak zong a si a si caah khan a si kho men le zeitindah a chung na van luh ah khan a voikhatnak a si caah khan ti hmasa bik ah zeitindah na thinlung umtu ning si, a hlan in na rak i thawkmi bantuk he khin aa thlau tiah na ruat ma tu a chunglei te state chunglei na van phan ah khin? A hlan zei ka ti lai, ka rak luh ka te khan te ka rak luh ka te kun chung luh hlan ah khin thil thlennak khan ah khin luh si cu mu. Mah thil thlennak khan chung ka luh khan cun ka thin te ka van phang ngai cu, zei ka ti lai, oi dang tawn khan ka thin phang bal lo. Nak khan zei ka ti lai, tlawmpal te kha warm up nak tek ka vun tuah. Cun kan thlen te hna ka vun chuah, ready nak kan vun tuah on khan zei ka ti lai, hi cu i velh sawsawh pe si ko cu timi thinlung kha vun ngei. A kun chung ka luh taktak kha cu zei ka ti lai, mipi tampi kai khi mipi ka uar ngai cu tuk mu, mipi nih au hei ti bantuk pawl khi ka uar ngai tikah case chung ka luh hnu khan cu a hlan ka thongh la na hmanh in khan ka nuam deuh. Le nangmah na cawlcanghnak kha van share mipi kong te khan van chim ca khan tutan ah a voi khatnak Kawlram tuanbia zong in a minung pakhatnak na si caah hin mipi nih khan kan lawm khunnak khi a si. A hlan in rak i thawknak zong cu kan hei lawm tuk ko nain tutan ah minung pakhatnak ngeichun te tuanbia thar a ṭialmi na si. Cu ve bantuk khin kai thazaang an rak in petu, naa thongh lio i thazaang an petu hna kha teh na hnulei le atu i naa thongh cuahmah lio kha na thlau maw, zeitindah na feel dan si? Thazaang an pekmi hi te zeitin lai aa khat ko. Cun mah khakha ka uar bikmi cu te atu kanmah Kawlram mi zong Laimi zong te ko thazaang an pekmi kha zei ka ti lai. Thazaang kan pek timi ka can thei ko ah Facebook tete zong in khan te comment le like te khan hmuh tikah khan thazaang ning pek ngai ko te na te khan ka sia le te lawng kha si lo khan ka team pawl lawng si lo khan amah UFC rianṭuan mi hrimhrim nih khan Florida i Laimi le Kawlram mi nih thazaang kan pekmi an vun hmuh tikah kha an khuaruahhar ka ti lai cu. Mah mah thazaang peknak hrimhrim kha ka caah a sunglawi tuk an si. Mah kong te cu online ah phan ri rua lo ka ti. Mah kong te cu tlawmpal na kan share kho hnga maw? Zeitindah tha na pek ning si Florida cu? Thazaang te zei ti lai, amah Kawlram mi pawl cu te kan i ton ah khin Kawlram kan si ti cu kan i thei ko cu mu. Mah te khin zei ka ti lai, a kan chawn dan, a kan biak dan amah khan a si ma tiah kan hal. Cun ka si ko ka ti hna khin tha tein hawi hlei te kha kan take care hei ti mu, na feng ka si hei ti bantuk. Cun zei ka ti lai, hawikomh zong an thiam ka ti lai cu, nangmah hnulei kan dir ko, na ṭhut ti zong kan ra lai hei ti bantuk khin ti. An support dan tete khi a ṭha ngai. mah mah bantuk min mah bantuk te kanmah kan khua le kan ram kan i support lengmang si cun ramdang mi pawl zong nih khan a kan ṭihzah deuh lai ti zong kha ka hmuh ning si fawn. Florida hin cun Kawlmi an tam ngai ti kan theih i miphun thleidan lo tein kanmah Chin te Laimi pa ti tha na bek cu Laimi dirhmun zong Kawlram dirhmun zong ah lunghmuih ngai a um te khan ka hei ruah le atu lio dirhmun kan dirhmun kan Kawlram dirhmun tein te le mah ti tha na pekmi cu nangmah te zeitin dah khi ṭuanvo zeitluk in dah ka ngei timi khi nangmah lei nangmah na thazaang na pekmi hmuh zoh in khin naa tumtah ning si. Ṭuanvo ka ngei bak you know zei ti lai keimah hrimhrim na khin te tuah tuah ding tampi ngei ti khi bantuk khin wait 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 on my back ti la mu ma ke ke a hram thawk khan cu ka ruat ngai cu zia ti cun you know the first UFC ah te Kawlram in hmasa bik aa thongmi si cu mu. Mah tikah Kawlram in a thau kan pia te ka hmu tikah ah tutan cu ka tai bak hau ti bantuk khi zan ah khua ka ruat ngai na ti khan cun a hmun ka vun phak taktak ti khan cun mah bantuk khuaruahnak kha cu a lo tlau dih ko ta. Na ti khan a khi thazaang pekmi hrimhrim ka hmuh tikah khan khi it make me comfortable ka ti lai cu. Ke ka ka umtu ka cawlcang hrimhrim ka hmai hngal ka hmai a ka hngalter ngai. Siseh, a ṭha tuk ee. Alright. Lai comment tete kha Facebook ah eh, kan live a tang te kha comment tete kha ka van rel thluahmah ko, ka van rel pah ko. And ke kan keimah biaruahnak kha ka van kal hmasa ko la le hnu ah khan ka van kir ti la. Siseh, atu tan he UFC na luhnak he na chim bal la chim lo bal lo cu ka thei lo e. Kem ne hal ṭhan e na chim bal sual sia cun hei nawlnak hei cang ko seh la maw. Kan hei theih ning UFC nak khan boxing lei he kal he hlawhtlinnak hmuh a si teinak hmuh ah khan cun phaisa mit kan zoh si ahcun phaisa tam deuh ti he hei hmuh si hei ruah si. Zeiruang dah boxing lei he na rak luh lo e UFC lei he na luh timi ti kha na chim bal si si ahcun nawlnak tu van cang ko si law. Boxing le zeilo tihin khua ka rak te kei keimah he tu ka rak thok lai hin te bia ka rak hal taktak khi ko ma kha. Zei ka ti la kei he a leng ah vel lengmang mi ka si tikah khan you know MMA cu ka vun tuak tikah khan i velh than khe lo ko cu mu ma ti khan a fawi deuh lai ti keimah ka rak ruah ning si. Boxing khi cu ni cu technique tuk a tam tuk tikah khan mu khut pahnih lawng bak si tikah khan a technique cawn har cawn har tuk lai ka rak ti mah tikah khan MMA lei ka rak rat nak si. Oh, as tak. Eh, atang comment ah khan an van hal le van pe ko si keimah biar lan hlan ah van i pe ton ca box hi hnu an te boxing lei hi thialnak thinlung hi na ngei ti hnga maw zei na na ruat bal ma ti kha tang comment ah rai. Si boxing boxing hi atu keimah ka boxing coach pa nih hin cu i thong ti a duh ngai na ti kan atu lo lo si cu MMA kan focus mi si tikah khan MMA cu ka focus lai i a hnu tu ah zeidah lawh te ka thei lo thong kan rak thanh ṭhan te hna lai. Si si amah page ah khan rak follow ṭhan te la rak rak zul doi te la caan tampi a ngeimi si kum no te te le thil cu phunphun kha van tuah kha ṭha ve ko. Se zahan na thawknak kong hei van kir ṭhan u selaw. Tutan kha na nu le na chungkhat nih na zul kho ma? Zul ka nu ka nu a ka zulh peng ko ka ṭhut fatin. Oh, zeitindah a thinlung na hei zoh ah khin a thinlung a rong khat na nai nai thongh lio ah khan kana zoh ning ah cun na hma ka tum ngai ka ti la maw na tongh khawhmi kha a tlawm ngai ci ka pal lo ahcun 25 hrawnghrang si rua tiah ka ruah. A donghnak cu 60 le ka va phan i a donghnak le hramthok kha aa thlau taktak. Le a rong khat nak van lim hrawnghrang ka cun nu ka sitar cun a ying ka ying khung tuk la ka te. La zei rong pick up da si cun na nu thinlung zong ah khin te zei te din dah um kha te ka na nu khin na ruat kho ma na thong ah khin. Ah ka nu ka nu cu ka thong cu ka ruat lo. A zei te la ka thut lai cu thut mi ding mi bak ka ruat ko te lai cu. E rong khat nak zei ruang dah ma ti kan ti ti si cun rong khat nak khi kai khi zei zei bantuk dah ka ṭhutmi minung nih te a rak put khawh lai a power pin ma a zeidah a rang ma timi khi zoh ka duh tikah khin rawng khatnak khi cu ka ṭhutmi nan zoh dih zong khin rawng khatnak cu duhsah deuh tein ka kal ka ti lai cu. Mah kan rawng hnihnak rawng thumnak in khin a rang deuh in ka kal tawnmi khi si. Ka nu cu ka ṭhut i ka hotel rat ahcun ziahmah tluk khan naa capo a ka ti a ka sik colh cu ta. A donghnak ke na zawcahnak kha ma? Ah, ah, ka. Setak setak kan. Oh, te mah mah zawn te kha ma kan mah a zohtu nih khin cun na ong lo ong lo kha mu teinak na hmuh le hmuh lo kha biachahnak an van tuah rih lo tikah khin kan van fiang tuk rih lo cu mah lio pi na van cawlcangh tikah khin kan mah zong kha kan lau cio ve cu mah ruang khi zei ruangah dah na tu biahalnak cu van hal ṭhan ko si zei ruang dah mah tlung na si pa. Ah, zeilo si rong khatnak khan ka vun feel tikhan ani UFC nan chim nang ka ca power pin tuk zeilo a pin bik khan ti bantuk khan vun chim tikah khan a pin hnga ma ti kha ka zoh ka ti lai cu kha a pin theng lo ka ruahnak leng a pin ko na ti khan ka ruahnak leng a pin lo ka ti lai cu. A rong hnihnak hnu in khan ka zei ka ti lai ka sia te zong kha kan sik len cu zei keimah kha kaa tuai tuk ka tei cang ti bantuk in khan a capo in khan ka capo e ka mit zong tlek la ka thong ko mah ti khan si ti khan khi a caan caan te khan ka ngakchit lung ma si ma ka thei lo ma bantuk in mi ka tei cang hna ti ka thei khin mah tuk ti khi um ka hmang tawn mah ka ka tu zong a bik in thing ka tim khawh bik mi si ma kha. A rong hnihnak ah khan na chim bang in na van tei ngaingai e. E te hei tawn ah khan cun hei lim ding ah khin tha an petu nih an van zohtu nih khan cun kan hei ruahmi kha si. Le a van in lim lo tikah khan nangmah nih a hnulei na na kir ṭhan tikah kha zei ruang bik ah dah na thlah ṭhan ti hei lim la law ko law zeidah cang maka zawn te ah khan. Maka zawn te ah khan mah khakha short notice an timi ni nga lawng caan an pekmi kha mah khakha ka zawn kha a ratnak si. Zia ticun ani kha cu experience fighter si ka ti lai cu mu UFC zong ah saupi aa thong cang tikah tikhan a celh lo na tikhan sung a duh bak ve lo ke sung khan duh ve lo mi minung pakhat a si tikah khan ma khan fak tuk an vun ṭhuat te tei law law ṭung lo i ka tha vialte di di lak in kal kha mah e aa vun hrim ṭhan tikah kei thazaang ngeih ti lai lo dingmi kha khua ka ruah tikah khan ka sia te bia kha ka ngai ka ti lai cu. Hnulei so a ka to ve mah kha khan. Zei ka ti lai training camp full cu ngei ning la cu ka cardio kha te thaba ka thaba to nak kha ka zum ah khan cun zakhat zakhat ka kal hnawh ko hnga. Na te khan ni nga te ngeih tikah khan kan i saihchiat deuh lo kan ti lai cu. Siseh. Caan karlak te ah ka van i tanh ta lai. A kan zohtu pawl kha nan catialmi kha ka van hmuh ko. A tang te kanmah Global Chinland Club nih ca kan tarmi te zong kha na kan hmuh piak ve ko lai tiah zumhnak ka ngei i. Zeiti sia tiah cun kan ralkap hna caah khan na sian tawk peknak caah zel kan tarmi te kha si. Le zeiti poah pek khawh si atu zongah khan kan tar i van pek khawh si. Na pe na thazaang chuah ding zongah khan ka van i sawm ṭhan hna cun atu bantukin kan miphun lak i cawlcanghnak tete theih a herhmi te theih awk a ṭhami tete ruah awk a ṭhami kan lawmhnak seh kan ngaihchiatnak siseh hika hin kan hrawm ve kanmah zong nih hrawm khawh kan i zuam hna a ruang cu miphun caah thazaang a pemi thazaang a chuahmi mipi nan si caah khan a si khawh chungin kan i upat hna i kan i upat bantuk hna in thazaang rak kan chuahpiak ve u ti te kha nan sin in van kir ka duh cun comment zong kha ka van rel ko ka rel thluahmah ko ka phone ka put le le mah kha si khawh chungin van leh khawh zong kha kan i zuam te lai seh kan i lawm tuk i thawknak mah na thawknak chunglei kha van kir ta van kir ṭhan usih law just na chim bantuk na chim bantukin na thawk ṭimi pa kha experience zong a nei ciami si tiah na si cia tiin kan van thei i nan hei thawng tikah khan zeitindah amah lei in a ṭhatnak ti a ṭhatnak a tha ṭhawnnak e nangmah nih naa ruah lo leng in zeitindah a tha ṭhawnnak cun a tha dernak nangmah nih na hmuh ning si. Aa ṭhawnnak bikmi cu a thinlung si rua ti ka ruah. A thinlung nih sungkhan duh lomi thinlung a ngeihmi kha aa ṭhawnnak bik si rua ti ka ruah. Mah dah ti lo ka cu a caah kaa harh tukmi um lem lo ka ti lai cu. Wrestling lei zong siseh, striking lei zong siseh a caah khan kaa harhmi cu um lem lo. A thinlung kha thinlung kha ṭhawng. Hmm. A si tak, si tak. Eh, now, eh, atu bantukin a voikhatnak na van i thawng si tikah khin teh next step ah hihi cu ka ken awk a ṭha cun hi cu ka ramh deuh awk a ṭha ti bantuk khi teh tutan nih zeidah nangmah nih na cawnmi a voikhatnak i te nangmah nih na cawnmi. I capo tuk lo ding. Focus ding ti kha ka ka tha hnga mah ti ka tuah khawh cu. Mah te kha te na sia ram bak lo te. Yeah. Le yeah. Tutan ah teinak na van hmuh le cangka khin tein hei kir ṭhan ko selaw na thinlung umtu nih zeitin dah um? A hmasa cun a voikhatnak a si bantukin thinlung turnak ka ti la maw nervous nak na hei ngei cu te na van dih khan te zeitin dah na thinlung umtu ning si van theih kan tu ngai. Cun a hlan zong ah teinak a hmu lengmang mi na si teinak a hlan nih na hmuhmi he teh van tahchun ah khin zei dah a rit deuh hnga? Teinak UFC cu UFC si ve ko na ten te teinak ka rak hmuhmi kaa nuam bik hin cun keimah Fury ka rak ṭhut lio i Paris Morin ti ka rak ṭhutmi pa ka rak tei lio kha tu tiang he mah mah feeling te a tei a tei kho tu ka um rih lo tu tiang ah UFC ka phak hnu zong ah maw. Zeicahtiah amah te nan rak zum dihmi rak si mah tik amah ka rak teimi kha rak sunglawi bik. Um, a si hrim, a si hrim. Le te mah lio hei cu hei chim ko selaw mi nih mah tluk an zum mi na hei tei tikah khin zeiruang bik ah khan mah kha na rak tei le mi nih an zum mi nangmah mi nih thei lomi hei ti ko si. Theih tuk lomi zum tuk lomi nih na tei khawhnak kha zeiruang bik dah si lai cun tutan zong ah hin ti hi ti bantukin i thongnak te ah hin a tei a thiam ceceu mi van i thong ah hin cun zei hi dah biapi deuh in khin nan hei chiah ve mi si. Ani he zei ka ti lai mah ka rak ka rak sing kho lio hin kum hnih chung ka rak sing kho ka ti lai cu. Kum na kum hnih cu si lo kum khat hrawng he ka rak sing kho i na ready rih lo hei ti bantuk you know ti bantuk kha si tikah khan amah kurai kha ka va ton i ṭhu a si ka ti amah kha pa si ve tikah amah kurai kha cu no ti awk kha ṭha ti lo cu mah ti khan ka rak ṭhut i mu zei ka ti lai Khi bantuk i ṭhuat ah khin cun keimah ka ruahnak khin cun te logo si sawsawh ko zongah a thiam bik a thiam bikmi minung he i ṭhuat dah ti lo khan cun kei kei khi bantuk i awn sawsawh i awn khi ka duh theng lo ka ti lai cu. Mah tikah a thiam bik an rak timi si tikah mi zong nih an rak ṭhuat an rak ngamh bak lomi kha si tikah khan keimah nih khan ka va sing kho. Ka va sing kho i ka teinak bik a ruang cu a thinlung si ko rua ka ti. A thinlung. A si, a si hrim, a si hrim. Comment tete ahcun an van ṭial mi tam ngai i velo a caan nih a dih tak man le a van ṭha tuk an ti cahan a thang mi maw. Le si atu UFC na van luh hlan i na van i thonghnak khi in khin UFC na van luh tikah hin aho paoh nih kan theih cio bang cun ka biahram zong ka van chim bia cia bang khan a pakhatnak Laimi tuanbia lawng si hlah Kawlram tuanbia tiangin a pakhatnak minung na si tikah hin UFC hi luh a har bak ti hi a fiang ngai le zeiruang bik ah hi luhnak nawl hi te na ngei khawh ning a si mah vialte ai thongmi cu cio lakah cun pana kan hmailei kal ciami na hmailei kal ciami mah bantuk lei in physical in a thongnak ah khin a kal ciami zong cun rak um na tiin nangmah hi atu ah na lampi a van ongnak he zei ruang bik dah a si? A si a keimah ka lampi awnnak bik hi cu active ka active bak ka ti lai cu te gym lei si ahcun ka schedule te ka um. Micheu cu midang tahchunhnak van lak ko ahcun micheu cu bia gym tuni gym kan kal si nikhat ni ni hnih ni thum ni ni li ni gym an kal le ninga ni zan ni ruk ni zarhpi zan khi zan an vak ani nuam hei ti bantuk khi si. Tikah kei kei he kan i dannak kha mah te ka si kei kha cu gym kal lo kha ka duh lo ti lai cu. Cun kei he pawng tampi kaa sawh fawn lo cun tu le tu kaa ṭhua fawn. Mah tikah khin tu le tu kaa ṭhua. Cun hodah a thiam bik timi kha ka vun sing khawh ve hna ti khin maw zei ka ti lai mi mi zong khan thinlung ka lak khun hna ti ka ruah. Mah ruang cun kei he UFC ah a kan auhnak bik khi a si rua ti keimah nih ka ruah. Le na thongh na thonghnak ṭhiam ah khan van kir ko selaw ka chim cia bangin round 3 tiang na nan round voi thum tiang kha na na thong e voi thum tiang na na thongnak kan 25 and 65 ma si de ka van palh ma de ka nam ka a nam pat khati mah tiang na van phan mi chungah khin nangmah nih na taksa na tong khawh mi na lungsi bik mi zeidah ti na technical na tactic na hman khawh bik mi na lungsi bik mi zeidah si ha? Na a hmai ka thongh lio kha kaa lung. A hmai ka tong lio kha ka lungsi bik. Na ke na hmanmi pawl kha tah na lung kha na hmang kho ma zeitindah na cawnmi chung vialte na thiamnak vialte na hman khawh lomi siseh lung kha na hman khawh lomi te te. A hlan ah ṭhutnak kan rak zoh ah khan zei ka ti lai a ṭhut ning kan rak zoh tikah khan ka kiu in ka kiu in ka rak knock out te men lai ti ka ruah hna ti khan zei ka ti lai ani zong kha a homework rak tuah ve ti a si lai cu ka ṭhutnak kha rak zoh tuk ve tinak kha si lai cu a rak a ka naih ngam lo. Midang awidang tuah ah ṭhutnak si kan cu mi a naih hna amah kha hmai a rak tli ka ti lai cu. Keimah ka mun i a ṭhut ning kha vun thlen tikah khan amah ca game plan kan tuahmi kha a len kho lo. Voi voi hnih voi thum hrawng cu ka kiu khan ka vun suk ko na te kha distance a thiam ngai ve ka ti lai cu mu experience ngei ve mi si tikah khan mah te mah te kha rak tuah tuah kho a si le cu kan game plan ning bak an si ko hnga. Le na ke na hmanmi pawl kha teh na ke kha na lungkhan in na hmang kho in khin ka hmu lo keimah a zoh keimah ka zohnak ah cun te la zeitindah na te na hmuh ning si? Ka ke atu atu tan hin cun ke kha hman kan kan tim rengreng lo. A lu voi khat ka chuihmi zong kha zei ka ti lai a cawlcangh ning kan vun ti tik khan a chung ah khan keimah tein game plan ka cheng ka cheng mi si ka ti lai cu. Zeicahtiah cun anih kha wrestler si tikah wrestler pawl cu kan chuih hna cu ke tlaih i mi takedown kha an vun hman ti khan mu. Kanmah cu kut kiu khuk mah khakha kan plan si. Si si. Le tutan ah hin a voikhatnak okay comment ka van zoh pa sorry. Com, com, Comment pakhat a ummi cu tutan i teinak na hmuhmi ka ti lam a result a chuakmi kha ti. A thli thuk tein ceihkhan dih hnu i teinak an i pek lai tiah kan ruah nain split decision in an i pekmi cungah zeitindah na ruah ning si tiah an hal. Keimah ka ruahnak cun unanimous decision in awng ding in kaa ruat ko. Natin, you know, either way ka awng lai ti ka cu kaa theih hrimhrim zeicah ti cun a lang tuk cu ka tei dan kha mu. Then zei ka ti lai judge judge te cu minung dang cio an si ve tikah khan zei zei bantuk khua dah an ruah timi cu kan theih ve lo tikah khan mu. Ruah cu ka thei ve lo. Yeah. So, okay, okay. Ka hin John Hlun Bawi nih a van halmi cu rong hnihnak kha a ziah a knock out la law lo a ti. Tuan kha a van chim cang. Na van ngai ko la tiah ka zumh. Le na ke na hmanmi kha hmuh ṭhan lengmang kan duh an ti. Okay, a hnu a hnu cu ka ke tam deuh ka rak hmang ṭhan cang la maw? Si. Cun pakhat te maka hin an halmi a um i Kim Seng Muna timi nih an hal an hal i ziah nizan Kawlram flag aa tlai ti hnga lo a philh maw an ti. Flag na put lo. Flag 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 i ken nga lo an ti. Ah, cucu ma cu US, UFC zulphung si peng mi si te si lo le zeitindah? Ka thei lo ee. Natik midang midang ka thei ve lo. Keimah kha flag i ken nga lo an ti. Mah kha a dang zong kha an i ken ve cio lo mah zan khan. Amah location nawl cio si lai cio ka thei ve lo. Cu UFC tuan tuanbia ah khan teh a rak um bal a rak um bal maw silole na thei ma ma cucu cahan? A hlan cun ai ken ko rua ka ti ka thei ve lo. Maka tu cu ka voi khat ti ve ti khan mu tin na si ti kha ka thei ve lo. Ziah American flag a hmang timi kha mipi in run sim fiang thei pei maw ti. Furi ahcun Myanmar flag a hman ti si tu pawl hrang a si tu pawl hrang okay Falam holh a si. Na fiang ma? US ala na hmang ti khan si ko lai cu. Oh si si oh lo te kha si man la ka ti ka zumhnak ah nationality an tialnak i poster an tarnak i US flag te an tarmi kha na ratnak an pawl i A zong kha ka check rih lo tu he. USC cu ka voi khatnak si tikah khan natein typology te hna nan kal ahcun Kawlram Kawlram alan kha si dih ko lai. US an tinak kha cu ka thei ve lo keimah kha US citizen kan si caah ma si maw ka thei lo mu. Te khan nih cun Kawlram Kawlram ka si ti cun keimah nih ka chim dih ko hna i an thlen te ko lai keimah ruahnak cun. An thlen lo si lai keimah ka ti te ko hna lai. Okay. Eh, an khi mah he pehpar in valo atu lio kan ram buai caah mu na hei leh duh lo le na nangmah nawl siseh. Flag cio ah khin ṭhanthar cio ah khin kanmah Chinmi ṭhanthar zong cu hei um ve tikah atu lio dirhmun ah nangmah nih kan hnulei zong na chim bal ko rua tiah ka ruah i atu tan ah hin UFC ah na van luh chinchin caah hin tlawmpal te kha mipi nih ruah ruahchihnak kha a tam deuh caah khan van hal ṭhan ko si law Kawlram flag i put le Chin flag a put hi zeitindah na hmuh ning si? Mi cheukhat nih Chin flag a kan put piak kho la maw tiah an haltu zong an um caah khan. Mah he voi tampi ka rak chim cang. Interview kip zong na kan hal ve maw? Cun mi tampi a fiang lo an um cun zei ka ti lai. Ṭha tein chim ko si ahcun kanmah he Kawlram kan si. Kawlram mi kan si tikah Kawlram alan ken kan hau. E, kanmah Kawlram pi in theih hlan ah khan Laimi hi te Chin timi hi an thei kho lo. Mah ti ahcun a ram ning in khan dir i a ram chungah zeidah um timi kha mah kha Myanmar timi hmanh thei lo in Chin timi khan kan vun thok si khan cun zei ka ti lai a nga zong a kho ko men a na ti khan a lam a har deuh lai. Mah tikah cun Kawlram ah lang ka tlaihnak si. Okay, and then the next question cu tukum sungah UFC ah na lek nga sal ding na zum maw? Mipi in kan lo dinpi ringring. Falam kapte timi nih. Tukum chung na thong ti la ma ti ma? Si si tukum chungah UFC ah na thong ti la maw te mipi nih kan i dir kan i dirpi lengmang ko ee te. Tukum chung ahcun thongh kaa tim ko. Atu hnu hmaithla hrawng hin cun hmaithla si lo cun thlanolh hrawng hin cun thawng thanh ko kan rak zuam te hna la ni le caan. Okay. Okay, comment a petu nan tam tuk le zeidah ka van hal la timi bak he ka van ka van buai ta. Okay. Le pakhat te tuna ka min ka van rel philh sorry. Tutan i teinak na hmumi hi sorry amah hi si ko rua ka ti. Na sing kho ṭhan lama tiah an ti lama amah na teinak na hmumi hi a sung ciami cu sing kho phung cu si lo keimah ka palh kho men sorry. Okay, okay. Mah kha cu hei lan ta ko si keimah ka palh le si la a sung ciami cu sing kho phung phung cu si ti lo ca. Okay, a karlak ka van dal pa in pakhat te a um ve mi cu UFC aa ṭhuami vialte lakah hodah na uar bik kan chim ta law tiah an ti. Cucu van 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 leh ta law cun karlak kha comment kha ka van rel rih ta la. Keimah. Mhm, aha. Nan comment a tam tuk le zeidah kan hal piak hna la ti bak khi ka van kawl le kan kan lawm tuk bia nan ruah ve ca kan sin bia nan ruah ve ca maw. Okay, UFC aa ṭhumi lakah hodah na uar bik timi kha pahnih pathum nih an hal le ma cu van leh awk ṭha ka ruah Josh. Keimah ka uar bik. A dik la ma cu a dik mi si la. Maka hin RM LC timi na van hal mi cu maw UFC ah hin ta contract na sign cang maw na sign cang ahcun zei caan tiang ti bantuk khi kan fiang dah lo le fiang deuh na kan chim kho hnga maw please an ti. Contract ka sai cang. Lelo ah voi li ah thong ding in contract ka sai cang. Oh. Cucu voili ti cu a kum khi a um lo tinak si lai cu te kum a voili na chung tukum chung a voili ning te cang si ah khan cun a thar in contract sign ṭhan a hau hnga. Si si si. A kum in. Okay. Mah bantuk cu mah bantuk cu kem na he in hal chap ko ning law ben contract sign paoh ah khin minung an rak um cia ruangah si la cu te. Aa thong ding pawl kha. I mean, ka chim duhnak kha cu pana nangmah he aa thong dingmi minung kha an rak um cia ruangah khan contract kha sign kho. Lo si lo. Kan company chungah voili thong keimah mintang lawng ah voili na thong lai timi khi mah khi si bia. Mah khin contract mi dang ka ṭhuat dingmi kha a dang te a rak kan kuat ṭhan lai ti bantuk khi si. Oh. Mm -mm. Kan pakhat comment a um vemi cu bel cuh khawhnak ding ah zeitluk dah aa thong rih a hau an ti. Ka thei ve rih lo ti cu ka thok ka si. Atu pay per view pawl level khi tah phak a har lai maw an ti zei bantuk dah an chim duhmi si hnga? Nang nih van theih men maw? Pay per view cu tu zeilo cu si lai cu te taisawm ka van cuh hnu khin pay per view pawl cu si lai cu. Oh. Eh, mah tein ra ṭhan te lai. Okay. Le atutan ah hin mipi nih tha kan pek bak hmasa bik ka chim cia bantuk khan te le mah lak ah cun kan kanmah Kawlram chung in min nei kan nei mi Ongla zong nih khan thapeknak le lawmhpinak tampi an rak pekmi kha online kan rak hmuh ve. Hi kong he pehtlai in na thinlung umtu ning chim hi kong ah pehtlai in chimrel na duhmi pawl rak kan hrawm ta law. Eno ongla ongla ne bantuk in te thazaang vung ka pek i atu zong ca rak ka kuat tawn na na tha chiat lai ti bantuk mu bantukin ka lawm ngaingai. Amah ongla amah ongla zong te na cungah ka lawm tuk hi bantuk in te kei zong ngakchia te ka si i hi bantuk in nang zong nih hi bantuk in te thazaang na vung ka pek na ka support mi le dawtnak na ngeimi hi ka lawm tuk ai ti zong amah zong ka ti. Ka caah khin Cun ka sia te zong nih khan thei cu mawng lai cu lai ti lai ti bantuk khin a Kawlram i amah bantuk i legend pakhat nih bantuk i shout out an pek cu ṭha tuk si an ti. Kan i lawm tuk ve. Hi bantukin pakhat le pakhat nan i ṭanpi mi van hmuh ah khin ti mipi kan tha kan tha tho khun tha kan pek mi hna cungah khin. Ka hin Benjamin Thang nih van in hal i UFC na ṭhuat nak ah hin teinak voi zeizat hmuh hmu in dah champion na si kho lai? Champion si ding in kan i ruah chih ko, kan i ruahchan ko hi te. Mm. Kei zong kaa ruahchan ve ko na ka thei ve rih lo tu cu ka thok ka lung si rih mu. Ranking te hna kun kai dih hnu kana thei te lai. UFC ma na harh deuh a hlan na rak i thongnak na te. Atu lawlaw seh cu a hlan kaa thongnak a har deuh. Wow. Cun atu he cu mipi pawl lung hnangam dei tein um dawh kan si um kho kan si ko tinak si. A hlan mah tluk a rak harmi hmanh teinak na hmuh cun atu ra ding thluahmah mi hi cu tampi hnangamnak kan ngei kan ngei kan ngei cia kan ngei chung khawh tinak si. Ah, si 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 si. Alright, cun a cunglei pawl kha nan comment pawl va kha ka van kir kho ti lo na kan tam tuk le ne. Uh, okay, zei. Um, okay, le an ti an timi cu uh, Online nih than peknak kha kan va hmu i kanmah le online pawng te um vemi kanmah kan unau Ṭial Cung Thang sin in teh mah hi thapeknak na ngah ve maw na ti chim awk ṭha le ṭha lo ka thei lo. An pek ve ko la ka zumh. Atu tiang cu Ṭial Cung Thang ah voikhat hmanh kan i chawm bal rih lo. Um, a si ta si. Um, okay. Or, wait. Okay. Okay, nan biahalnak a tampi le uh, ka van ka nupi kong hna na hal. Sorry. Uh, la Okay. Siseh, single ma tin ha si. Champion i cu khawh ding ah hin dot zeizat dah ai ṭhuat rih lai te tuan deuh biahalnak kan aa khat ma dek? Aa khat, aa khat. Se Global Chinland Club i tlangaunak hi tampi nih kan tha kan pek natin live kan van thlah hin zanga zaruk hrawnghrang nih hin caan pek in a kan zoh khawh i tu hi cu a thong leng a si tikah khan tha na pek bak ti bak he a lang. Si ka lawm ka lawm tuk mu thazaang nan pek mi cungah. Okay. Ka host ka halnak kha na kan let rih lo. Okay, zeidah nan hal cu? Okay, zong bia chal phun si cang. Ka van zoh ṭhan la, zaangfahnak te van ṭial ṭhan la, macun ka van i rel piak ṭhan la maw? Kai ka dah si. Uh, a tam tuk lam a ruang khan nan biahalnak kha okay. Tutan teinak a hmuhmi kha phaisa zeizat dah ngah a si na chim kho hnga maw na ti. Aza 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 ko. Aza ko te. Okay. Chin mino pawl hrang MMA MMA business in sin sumpai ngah dan le Chinmi Chin mino theih ṭulmi a timi tete kau deuh in in run hlawm sehla ka va duh um e ve an ti. Siang deuh la question cu Falam ma si. Falam si e MMA MMA business lei in ti zeitluk in ke Oh, MMA i ṭhutdirnak kong he pehtlai in khan zeitluk in dah cu zeidah a biapi deuh cu hlawhtlinnak phaisa lei kap in ti zeidah zei hi dah thei a ṭhami thei awk a ṭhami mino tete nih kan theih awk ṭhami mi hi cu pana phaisa aa pehtlaimi si ca hmailei pi tiang in kal khawhnak nun khawhnak a si ko ti bantuk ti mah theih awk a ṭhami tete kha kan hrawm kho hnga maw ti kha an hal duhmi si. A si. Mino atu kan nau le te pawl zong te hi bantuk in MMA le kal an i timh hi a ṭha tuk. Kei zong ka cohlang ngai. Ka rak ka kuam tete zong an um i thazaang zong ka pek ngai nak hna. Natekin a cheu cu tlawmpal ca rak kan kuat tete. Ka tuah lai ka tuah lai tung hmai zarh hrawng ah khin an post mi tete khi ka vun zoh hna tikah khin thil dang pipi khin tuah ṭhan tawn. Mah tikah khin kei zong khi mah bantuk a tuahmi kha keimah zong nih khin atu i uahnak khi si lo khin bawmhnak thinlung khi ka ngei kho ti lo ka ti lai cu. Ṭha te an tuah ṭung lo i bantuk an i ti khan cun a ṭha lo ka ti lai cu mu. Mah tikah kan nau le te zong kan u le te zong thawk a duhmi vialte cu zakhat ah zakhat nan tuah ding si cun hi bantuk sport hi cu fahnak ingmi an si tikah khan nanmah zong biatak tein nan tuah lo khan cun nan tuah ding si lo ti keimah ka ruah ning si. Seh, kan i lawm. Le pakhat i an hal an i hal ṭhanmi cu Laimi hi cu zaangleknak kan van timi culture te kan nunphung nih kan neimi cu paih khi a si. Hi paih hin tah UFC i thawknak ah hin a bawm ma? Cun nangmah hna naa paih bal maw? Cun naa paih bal lo paih hna naa tim ma? Cawn hna naa tim ma? Paih paih kei ka thiam lo. So paih cu kaa tim lo. Na hei zohnak hin teh UFC ah hman khawhmi a kuat te um ko ti hrawng na thei man. Paih cu ka thiam lo tiah cun fiang ma lai kuat ah zeitin dah tin paih kuat ti ka chim awk ka thiam lo ah. Okay. Cun tuan deuh khan nangmah na bia ma ka han bia na hal maw le nangmah na bia lila zong khan keimah cu a velh tawnmi ka si velh lei hi ka lakmi deuh si ca boxing lei hi ka kal lonak si ti kha na van chim i fawinak kan chim ahcun ka han Thaisun fa Johnson Thang timi nih a van in halmi cu a ngakchia lio ah mi hi aa velh pengmi si ma zaangfahnak tein theih ka duh ko ee an ti. Mi kan upat hnu kong na chim ma na ngakchia lio kong si ka thei ve lo caah ti biahalnak ka van nolh sia. Si si Tein ka he ka vel lengmang mi ka si i ka mah mah nih mah lam he ka zulhnak si. Okay. Le Bawi timi nih ke na rih na zan ke kaitar deuh na tim maw an ti le tutan na UFC na thawknak hin na rih zan hi zeitluk in dah a biapi maw mah zong kha kan nih ka van chap ṭhan. Mm. Keimah ka duhnak cun rit kho deuh ning law ti ka duh ngai na ti khin. Rih tuk khi le ṭha hoi lo cu zeticun pawngso kha har tuk tikah khan mu ti khan pawngso ṭhan ding a har tik ti khan keimah ning tein ka um ko la. Okay. Um ta maw Burmese fan pawl ca bia na halmi. Okay. Tuan deuh kan hal kan hal cang ko na tiin maw ka hin Burmese i na fan Kawlmi na fan pawl ca khan keimah zong nih khan ka sia har ve ca khan ka hin Zoram Relief timi nih van halmi si. Tutan ah zei ruangah dah flag na put lo timi te kha nangmah na duh thim ma si silole ke timhtuahnak a tlawm ca ma si ti bantuk kha an hal i makha na fan pawl nih Kawlram Laimi Laiholh a thei lomi na fan pawl ca kha Mirang holh khin na van leh khawh hna. You know, the reason why I don't bring the flag is that, when I got there, they told me not to bring no flags. So I don't know what was going on, but it was my first time, so I don't want to like, getting into a situation or something. So that's the reason why I don't bring no flags. Second lawm tuk e. Okay, comment kha van tam tuk ca khan ka van rel thluahmah. Check dong an tuah lio ah ring tiang na kalpi mi khi kan uar tuk khi lio khi lio ah na thinphang pa maw an ti zeidah a sullam a si? Phang lo. Zeicahtiah cun a ka teng kho lo timi kha ka theih ko tikah khan thinphan awk pakhat a um lo. Okay, le next nai thong dingmi khi zeitik hrawng ah dah a si lai tiah thong zakam timi nih an hal. Keimah ka duh ahcun atu ka mit ka mit ka zong he kaa thi te tu hnu zarh khat hrawng ahcun a dam lai zarh hnih hrawng ahcun ka cin kho ṭhan cang lai. August si lo cu September hrawng khi si kho selaw ti ka duh. Natein thawng man thanh ṭhan te hna lai zeitik dah si te lai ka theih ve rih lo. Okay. Well, se amah next plan kan ti lo maw ai thong ṭhan ding pawl kha cu amah pheisa khan kan follow la ka khan tampi a fiang deuh in khan van theih khawh cu a si ti lai. Biahalnak pakhat a ra i hihi a ruat zong na ruat bal hnga maw ka thei lo natein kan hal ko lai. Mipi nih khan kan zoh ah khan na mui a rem tuk an ti, na muisam a rem tuk an ti. Cacun hmailei tiang khi na dirhmun khi i thlennak dirhmun tiang a voinak ahcun ke hman video i thlak ding tiang khi maw In sawm hna seh lai chial lama ana ti Hollywood lei hna in te. Kana zoh dan kha kan mit tha dam tuk an ti sila cu. Ah, ka lawm ka lawm. An mit tha ti nak si. Ah, atu tiang ahcun firing lawng firing lawng he ka ruah khawh rih mi si. A hnu ahcun ka thei ve rih lo. Ka lawm ka lawm. Just an ka sik tuk cang hi cu kan hal ko la an ka sik tuk cang na ka hal piak lo ti bak an ka hal lengmang an ka ti hnawh lengmang cang e. Ka in hal ko ning le a leh tu ka cu nang nawl si seh a hal ka rian. Na single maw ana ti. Ah, ka single lio si ko he. Okay, siseh i thawknak kong lei deuh khan van kal rih hmasa usih law. Uh, ga hin an timi cu uh, UFC President Dana White he face to face in Oh, okay, comment a ṭhial lengmang cu khoi ka ka rel tunai cu comment tam tuk le ka rel cuahmah lio hin to alan cu. Face to face nan na chawn bal maw an ti. Zei bia dah a chim timi kan leh law ka duh bak ti kha te le cu. Ah no, Dana White he kan i tong lo ke Mick Manor he kan i tong deuh. Mick Manor he cun zei te lai niruk zan zong kha you know kan um ṭi kan ṭhu ṭi ti lai cu. Amah Dana White he cu tu tiang cu kan i tong rih lo. Atu next a ra dingmi ah hin ho he dah i thong ding ti bantuk khi a fiang ba cun chim chung awk a ṭha ma cun challenge te na duhmi an um ma ti. Kei ka ti bang tu khan midang zoh midang an i velhmi hi ka zoh tuk lo ti khin an min zong ka thei theng hna lo. Atu naite ka ṭhun pa zong kha a min chim tu tiang ka thiam lo ka ti lai cu. Tiang khin ho sin khawh awk zong ka thei lo. Tu tiang cun ho ho ka ṭhut le ka thei lo rian. Okay. Cun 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 cun. Oh, atu bantuk e thawknak khin lu le chuah te bantuk ah khin ti an state lei nan hei kal lai nan van chuah ah khin hla chuah hei ti bantuk khi a um thiam ngai e tu tiang han nang van hla na chuah na hmang hmang lo ka thei lo cun hmailei i thong ding tiang van hmang si si law zei bantuk hla dah na hmang hnga? Mah kha an halmi si e kan kan yeah an halmi si. Thei lo kei hla hla ke caan caan ah ka chuah caan caan ka chuah lo natein kan hnulei ka cu Chief Keef Chief Keef hla ka chuah zeicah ti cun keimah hrimhrim kha mah hla ka ngaih cun mi velhnak thinlung a ka pek ka ti lai cu mah ka a hla ka uar ngai. Siseh, nan rak halmi vialte hi a tam deuh khoi. Tutan phaisa a hmuhmi kong kha tampi nih nan rak hal chap i tuan deuh kha an rak leh cang hna i nan a fiang deuh lo sia khan cu amah kha rak hal te ko siauhra siah khan na hma a pi ma pe lo ti zong kha nan mah tein rak i hal te ua. Siseh, yeah. Okay, tutan ah na family thapeknak kong kha ka hin an van hal le maw? Na nu man than an pek do na pa ti khan an van hal le ko do in khan van le awk ah na dirhmun nai thongnak kha a van i thleng ca khin anmah thapeknak hi ta zeitluk in dah ai thleng ma zeitin dah nang mane na hei cohlan ning na hei hmuh ning Ah, ka nu ka nu he tha ka pek bak. Ah, zei ka ti lai. Ka nu le si cun ka ka u ka u le te he an um cu ka nau ka nau pakhat te um i thazaang an pek bak an zate in hin mu. Ah, zei ka ti lai. Ka ṭhua cang lai ti thei cun you know ka nau zong nih khin ka thil tuah dawk ti kha amah tein tuah ve cun ka nu zong ka ka nu le ka u le te cu rianṭuanmi an si rianṭuan hau lo in khan te zakhat ah zakhat ah zakhat ah zakhat gym ah kal kho ding dirhmun tiang na kan chiah tikah khin ka caah support vialte lak a sang bik si ko. Yeah. Okay. Nungak nih chatbawk ah ca kan kua rak zoh te seh tiah na bia na cami ka van i chim ka van i chim ta. Okay. Okay, wait kong kha dei a rih zan kong kha a rak an leh cang hna tuan deuh ah kan chim cang e mah zong khan leh cang hna. Um, ya tampi mi kan tam caah khan kan hal duhmi kan theih duhmi pawl kha a van i cawng ngai e. Uh, kan chim kan ceih ciami na rak tan lo ruangah khan tam ka van hal lomi zong kha tampi lai. Caah cun ka han kan hal lo kan hal piak hna lo sual a si ahcun cunglei in tuan deuh kan rak ceih cang timi te kha uh, vai van theih te law van nan van theih ding ah khan ka van chim ka duh. Le ka han an van hal rimi cu uh, tutan han uh, nangmah cu min theih ciami na si ho mi tampi nih an rak an theih ciami si. Cu lak zong ah cun an rak an thei bal lomi uh, a phunphun a phun tampi ruangah ti a ruang tampi ruangah an rak an thei lo tu hna num sual ah uh, na konglam tui ti khan na kan chim khawh ahcun ṭha ngai hnga. Keimah ka min hi Joshua Van Bawi Thawng a si. Ka khua hi Ruan khuami ka si. Ka pa hi Ruan khuami si. Pu Uktu. Cun ka nu hi Hniarlawn khuami si. Pi Ca Zi. Kei hi Nabawi chuakmi ka si. Ticun keimah ka sining cu si. Le kan comment pakhat ah a ra ve mi a ra mi cu na naupa hi ta nangmah bantukin velhnak ah a lungthin a um ve ma na naupa hi ana ti lai mah na leh hlan te khan kan hnu lai kha mah kong pehtlai in khan na naupa ma si nangmah na Facebook ah na tarmi kha thawknak ken nangmah na na tuai mi kha le a lungkal na naupa na si cu mah kong kha mah ruang kha na hal i si men la. Ka u ka u a fa si keimah ka tupa. Ṭhut lei cun tutiang cu um ngai. Si a ngakchia deuh rih i you know, caan cu ka thokter pa, caan cun a ngakchia pa ti ka lung a tui tam lio si tu hi. Tuan deuh exercise nge khan cun ṭhawng deuh ve ko lai cu. La tu nangmah na hei zawhmi lamthluan sa khin nangmah nih na hei theih bik lai i a caan caan cu nan thong tunai na chim bangin deklak hna nan thong cu maw le nan thi hna a chuak tikah khin zeitindah nangmah i na unau si ah nangmah a ra dingmi na fa si zongah khin hi ti bantukin tleklak te hna thi chuah lak te hna i thong cu na siarem hnga ma? Atu ka ti bang in cun teh zei ka ti lai sian cu ka siang theng lai lo na ti kha cu ma ka cam mah le an duh ning si cu mu natein ka fa le ka nau le ka tupa hna an si khan cun teh keimah nih thlaunak nawl ka ngei ka ti la cu zakhat a zakhat an cin ṭung lo khan cun tuah hlah ka ti ko la zakhat a zakhat an cin cang ko khan cun you know anmah nawl si ko. Si. Seh le kan a tuan naa thonghnak lei kha ti FFC maka naa thonghnak lei hi atu hi UFC um pah in khin um chih khawh nga ma i thong chih khawh nga ma zei zei bantuk dirhmun dah? Zei ka ti lai UFC contract ngei ah khan cun UFC tang bak bak lawng kha ngah ka ti lai cu. Cun big promotion pakhat nih cun Mah bantuk i amah min thangchiatnak ding cu an duh lo ka ti lai cu mu. Si a si a si ahcun contract cu ca khan minung pali i chawhnak nawl lawng khan a ngei i mah a dih in khan cun contract a thar in tuah ṭhan hlan lo te ah khan teh pana kum khat hei ti bantuk a caan karlak te ah khan teh FFC lei hi i thong a ngah ma zeitin dirhmun dah na si la? A van bia contract ka dih i contract a thar kong UFC he kan i ceih ti lo khan cun a dang ah kaa ṭhut kho nga ko ti bantuk a si ve. Na na maka pahnih pinah hin teh a dang lei khi na ruah khomi um ma? Atu lawlaw se cu UFC he kaa tinh bikmi cu si ko ee. MMA ka rak thawk ka hin maw UFC cu kaa tinh bikmi si ko ee. Tu lawlaw se cu UFC ah hin zei ka ti lai ka si khawh tawk in khin te achievement zong ngah kho ning law timi khi ka tu lawlaw se ka zei ka chunmang pi cu si ka ti lai cu. Se kahan comment ah na halmi cu zei ruangah dah Joshua the Fearless tiah a min aa peknak a ruang na kan hal piak kho lai maw an ti. Zeilo seh a hlan ah khan The Savage tiah kan auh i sungah Savage cu ka ti ka lungtling lo tuk ti lai cun ka movie kha ka zoh keimah tein khan zei ka ti lai tu Viking movie bantuk pawl kha ka zoh ka ti lai cun kha Ragnar the Fearless timi kha ka hmuh i ah cu keimah ka ṭhutdan ah a kaih ngai ko ṭung ka ti The Fearless timi kha ka lak i tikhan ka min he ka bet piak. A si tak tak. Eh, a kan zohtu pawl kha te nan comment kha nan ka ret na kan hal piak lo nan ka ti lengmang i a ka ti mi pawl kha zaangfah tein comment a thar in nan van ṭial kho ma comment a tam tuk tikah a cunglei khi aa thawh dih le ka rel kho bak lo a si khawh chungin bak in kan hal piak hna lo le nan thinhun ding kha nan ngaihchiat ding kha ka duh bak ve lo caah khan zaangfah tein van nawl lo ci kan kan leh ciami hna si sual a si ah khan cun mah cu si ti kha ka van chim te lai. Comment na van rel comment na van rel pah in tlawmpal van i ten ta ning law a pakhatnak ah ka hin kan host zong nih lawmhnak bia van chim cang ko nain a thar in van chim ṭhan ve ka duhmi cu atu hi mipi pawl kan paralṭha Josh hi nizan kha ka van chawnh i a na phanh bak in. caan na kan pek khawh ahcun kan van ti atu hi inn a phanh bak in caan an van kan pekmi si. Mipi khi zei kan ti lai a kan dawtnak hi ka hin a tak in a van langhter caah a cungah kan i lawm tuk ti kha van chim lo khin cun live hrimhrim ah van chim lo khin cun ka um kho lo caah khan ka van chim bi si. Atu hi a re thei taktak lai, a ba taktak lai. Ei caan zong hi sau hi mah nak hin a kan pe kho ti hnga maw ti zong kha van ruah pah kha hau. Ei mah cun mipi pawl nih khan question kha zei kan ti lai hi aa lo pah mi kha cu kan host nih an leh hna lo zongah khan makha kha upat lo le GCC nih an kan upat lo le zeilo ti khin rak kan ruat hin sawh hlah u ti dingmi kha zangfah kan van kan zangfah nawl kan duh hna. Ziah tiah cun a tam tuk tikah khan a van rel man lomi kha si ko timi te kha ka hin vun nawl ṭhan ta hna kan duh hna i cun Josh zong hi tunai kan chim bantuk khin a ri zong hi thei ngai lai caah khan amah kong lei zong kha atu a phanh in a family he man ṭhat in an i tong la ka zum lo i a si khawh cun amah nih chan a kan pek khawh cun hi hnu nazi pakhat pin tu cu rak kan ti ti hlah law ti cu ka duh. Zia ti cu a voi khat a ri zong cu tlawmpal cu thei man thei ko seh na tiin zia ti cun tunai kan chim bantuk in tuanbia a kan ṭial piak hmasa tu a si caah khan nazi pakhat chung tu cu amah nawl lo in can kan i on hna lai le van hal thluahmah rih ko van hal thluahmah rih ko timi kha van chim ta ka duh i tlawmpal te phun dang deuh tein te ti lawmnak bia le zalo kha van si loin question bantukin vun hal ka duh vun in hal ka duh mi cu atu lio kan ram dothlennak kong he pehtlai in khi zeitling dah thawngpang na theih le theih lo cu ka va thei lo na tiin a bikin ramchung i ummi pawl kan ralkap hna caah thazaang peknak ziah ti cu mai hi kan men hal ti ahcun CDF, CNA ka hoi le pathum nih capo biatak phun din caan rak ka kuat mi um. Cucu zeitindah kan ti si ahcun kan rak zoh ve i kan rak i lunghmui tuk si kho selo hmai le hin chan khi ka hin khi hand to hand combating mu training hna kan pe kho hnga maw ti bantuk zong kha request kha aman um le capo in ka ti mi hna cu cu nan bio ha mu nan tat ma ha mu ti hna nih theih mi a si a si maw a si ahcun miphun a dawtu a si lai i Josh cu chan hna pe kho an pek kho ko men hna hna ko tin zong kha ka van ti hna i mah ca cun thazaang peknak hei ti bantuk mu atu lio i ral tu cu ma mi CDF an si ah CNA an si ah thazaang peknak hei ti bantuk siaherhnak hei ti bantuk zong in biachim le cah na duhmi an um ahcun mah kha kha can sau nawn tein van kan lak piak ta ding in upatnak he kan rak in sawm. Ka lawm. Si ka le hin te Lai lei ummi kan unau pawl nanmah hi nanmah hi mi ralṭha bik hin nan si ko. Zei ka ti lai nan tuahmi hi kan upat taktak hna. Cun kanmah zong hi te ka zong hin nan lung rak dong hrimhrim hlah u nanmah caah fakpi in te kan tuah khawh awk tein kan rak tuah ve ko e. Cun a si khawh ahcun atu in chim bang in cun zei ka ti lai caan nih a vun kan pek ko cu kei zong kaa zuam ve lai. Cun Pathian nih a rem ko ti si ahcun mah tuk zong cu thil zong cu kan tuah ṭi kho te hna lai e. Kei zong kaa ngaih tuk ve. Nan rak dong hrimhrim hlah u. Kan upat taktak hna. Nan ralṭha bak. Siseh host nangmah sinah host nangmah sinah can kan pek than lai. Mah te kha lunglawmnak bia kha pumpak in cun kan chim ko na tiin Global Chinland Club kusa in tuan deuh zong kha rak lut cang ding sa ka hin cu USA na thei bantuk in te rian le khai cio he kan si tikah khan mah ca khan atu a karlak ah ka mai i ten ta bia si cho kan i lawmpi tuk atu bantuk in can na kan pek mi cungah timi kha ka van chim lai. Atu cu host na can ka van pek than lai i biahalnak te kha van tial ko u, van tial ko u. Kan a hal man lo ding a si ahcun kha nawl than ko u timi kha amah nih leh awk a ṭhami paoh kha an leh te ko hna lai timi te kha van chim bu in ka bia ka van donghter. Ka lawm tuk e kha. Siseh, kan i lawm tuk ee. Tu a kan zohtu vialte kha nan biahalnak ka van luh ṭhan hlan te ah khan pakhat te ca ri kan duhmi hna cu kanmah nih kan tarmi ca te kha zoh bu tein khan kan miphun ralkap pawl kha dollar fang nga, fang hra, fang 20 na ti khawh tawk te na kut na rak sam ve ding in khan ka van i sawm hna. Le maka hin bia an hal Okay, an hal tu he bia an an ka chal ngai cang. An ka an ka chal ngai cang e. Maka laka pakhat aa telmi cu zeidah si ti si ahcun zeidah si ti si ahcun ka he ngun uk timi nih a van i hal in one champion a a lut lai maw an ti. Championship ah khan. Tiang cu UFC a ko me UFC a tan nak thinlung ka ngei ri ko hmailei tu cu ka thei ve rih lo. Okay, cun Oh, a ka hal tam tuk cang e. Tuan do zong an leh cang ko na tian Lairam lung bia na rak ka chal lengmang e. Tuan do zong an leh ko caah khan ka van lanh tak mi si. Atu te nak a hmuh hnu ah aho he dah i thong a duh cem nan nan hal piak lo cun Okay, Pu Ben le Par Par min ong hlan. Okay, bom ka se. Le o ma ka ho he da thong du bik ti mi ka ban hal. Ka ban rel di lem la lo. Nangmah ha nangmah ha thong ka duh. Ka za ko ka ma ka se. Eh tuan do a khan bia van le cang eh thong duh timi ti kha dirhmun kha tu lio han cun um rih lo ti te kha maw le ahodah biahalnak ka hal hal piak rih lomi kha um bia ka salmi kha ka kan hal piak kan hal piak bak ko na ya um se se le pakhat te cu ruan ka si na ti ma kha kha zia ruang ruan hol a hol lo ti me sing ha ruan hol ra kan hol piak sile cu ti kha an comment mi um e ala cu ruan cu nai te ka phan nak si keimah zahan tini te ka va tlun nak si ma cu na si lo sta. Ruan ruan ma ruan ma na va phan? Ti ruan A he A he B he ka va phan cu. Ah, sa ruan zia ruan ko hal cu tu ha ko hal ko cu. Si. Ma cu a si ko ka ruah ve ko ma cu cu a um ka thei. Ruan ko hal cu ka pi ka pi bal te ke saza ma te saya ma te ke saza ma te ka sa ka. Palau. Comment pakhat a tam tuk e. Mah lakah cun nungak pakhat te nih a comment pengmi a um e. Mah te cu ka van sim ta ko lai. E, Phir Thukhun Sung timi si ka min rak auh piak ta selaw an ti le a van nolhnak a tam ngai cang in cun a comment tu le ca bia an hal tu pa lawng tein si nu mah lak e a pakhat te aa telmi cu min na van auh hrimhrim a hau tiah ka ruah le nu cu kanmah le kanmah kha usa kan i pek ve ca. A min cu Phir Thukhun Phir Thukhun Sung. Se Phir Thukhun Sung. Phir Thukhun Sung. Hi. Kha se. Le kan alawm eh cun Delhi lei in an halmi maw tin duh thang ne van timi cu zaangfah tein caan a um ahcun Joshua nih hin tukum chungah hin aw CNA ca tiin voikhat tal i thonghnak kan ngei piak kho selaw cucu a ngah kho hnga maw a ti an hal. CNA ca ma i ṭhut ding. Aw mah phun mah kha si mah te khin a van ṭial le miphun ralkap pawl ca i tunai than a van pekmi pawl kha si ko lai cu chim duh ning in cu. Ah. Aw si a bik ka ṭhut mi cu ka khua le ka ram ca si ko mu mi mi mipi nih a kan theih nak hnga ca ma kha sullam si ko cun ma kha kei kei zong ka ṭhut na ruang cu si ve ko. Wow. Ya, tuan do e phaisa zeizat dah nga an te. Oh, okay. Upa pawl zong si ve upa pawl zong zei ka ti lai. Ka lung a chuak ngai mi te pakhat cu ka nu zong ka chimh tawn i mu te kan u le te Ṭial Cung Thang hna zong zei ka ti lai hi bantuk hin a ṭhangchomi an vun si tikah mah CYO upa pawl nih khin atu ban bia paih bantuk paih an tuahmi bantuk in khin zei ka ti lai smoker hei ti bantuk khi tuah ve hna selaw mah khi khi kanmah kanmah te ka nupa Ṭial Cung Thang zong siseh keimah zong siseh cun Ong Lah zong cu kan hei sawm te lai i khi bantuk smoker te khi ngakchia pawl ma maw zei bantuk a kum si lo ca weight ti bantuk te khi kuhrawh ngan deuhmi he cun lukhu khuhmi he khin minute 2 hei ti professional in i thuat si lo in khin bantuk a weight aa khatmi le weight khatmi ti bantuk te khi rak kan tuah piak kho hna seh ti khi atu kan paih community pawl zong khi ka lung ka duh ngai mi si na tein a zei ka ti lai. Mah pawl zong cu atu bia kan cah hna bia pai upa community pawl nan lung thawh ko si ah khan cun ku pa Ṭio Cung Thang zong keimah zong rak ka chawn u law mah khakha te kha zei ka ti lai kanmah ngakchia deuh pawl kan nau le kan unau pawl zong an thinlung kan kan lak khawh deuh men hna lai ti ka ruahnak si keimah. Se a ṭha tukmi si cucu ka lei hen rianṭuantu pa ka si a timi paoh vun na khan van thei ko u le mah lawngte rian la khai cio lak i miphun ṭannak atu tuan do zong a chimmi ah khan phaisa a hmuhmi kong a haltu pawl kha miphun le ram ca Joshua aa pumpemi si ko tete kha tuan do an leh hna lomi fiang tein an leh hna lo natein khan van nolh ṭhan le a chim a relmi chungah khan van hmuh khawhmi kha si. Se kan lawm tuk i mah zong cu US ram ah ummi si US ah ummi ca lawang ah cun program suai kha rian la khai cio si natin ram le miphun caah cun a fawi i cun mipi zong nih thapekmi si a tuak aa tuah kho ko la ti zong zumhnak ngei i upa simi paoh nih khan van ruat cio van ruat pi cio te u ti zong kha van nolh ka duh hna. Siseh le comment pawl hi a tam pah cang caah a za rih ko selaw tiah ka ruah le nan hal duh taktakmi um si ah khan cun aa thawknak kong he pehtlaih tu in khan van hal law pumpak personal kong tu kha cu um rih ko cang seh. La mah cun tlawmpal ah khan caan kan ngol te hna la tuan do i Ben Ben nih a chim bantuk khan Reuben nih a chim bantuk khan le tuan zong ah kem nih ka chim cia bantuk khan ai din bak rih lo. Zahan aa thong i taksa in aa thongmi cu hei tuak ala chikkhat te tlang kan kai chikkhat te kan ṭum kan kal hmanh kha kan har ngai a kan rut ngai si kaw. Tulio aa thongmi cu amah cu exercise ngei caah khan ṭhawng cu ṭhawng ko lai nain khan i din ve kha hau ve cu cucaah khan okay le a kan zohtu mi pipi vialte kha tutan ah hin caan hi suimilam pakhat leng caan kan hmang cang i keimah ca a cheu nanmah ca a cheu ti bak in ka kalpi hi aw nan lungtling hram ko seh tiah ka zumh na tling a tling hrimhrim hau ne nan lungtlinnak ding ca nan lungtlin a si ahcun ala nan lungtlinnak ding ca mah tluk kaa zuammi kan miphun le ram caah khan kan ralkap pawl kan Laitlang i kan ralkap pawl ka kaltakmi kan ralkap pawl caah khan zela nan rak kuat ding le tha nan rak chuah ding ah khan nanmah ca keimah he aa tluk aa ruang tein ka kalpimi program nan nan hmu ve bantuk khan nan rak pek ve a hau. Okay, siseh cun hmailei hmailei zong ah khan program tete kha kan van chap thluahmah te lai ti zong kha van chim ka duh i ka hin Joseph pakhat te an halmi te um mi maw? Tutan ah hin kan chim cia bantukin online zong he khan chawnhbiaknak khan tampi nan hei ngei si ko. Amah hi hin training si law zei zeitin a ṭhawng deuh hnga maw khi zeidah aa dannak a si hnga ti te khan duhmi si men lai. A piat tein an van hal dan ahcun a ṭhawng deuh hnga maw tiah an ti ko e. Online he training la ka ṭhawng deuh hnga maw ti ma? Aha, aha. Ka thei ve lo zeticun kei you know na ka sia le te he ka zumh ka zumh ve hna i ka upat ve hna tikah te online sin ahcun a hmaan ko a thiamnak a tampi kaa chap dingmi um ko. Natein you know a ṭhawng deuh ti cu kaa khat kaa khat ko lai. Mipi mikip sin ah cawn kha tha ka ti lai cu. Okay. Cucu nu pakhat te nih an halmi si ṭhan i nu hi cu van lantak ding hi cu ka siang bak lo. Dawtmi nu nih an hal i tuan deuh zong an rak hal cang i mah he voi hnih voi thum a van nawlhmi si. Na luh lei khan si men la stage zong va lo khin paihnak background chung na van luh ah khan si lai tiah ka zumh. Ika a kal pa ah khan Laipuan i hruk si law aa tlak tuk hnga. I hruk seh i hruk seh ka ti. Okay, a hramthok ca a comment mi kha a van hal mi kha ka rel ti lo i tu hi a voi hnihnak van nawl mi ka si caah khan a kalpa Laipuan hruk seh ka ti ti khan a ti. An duh piak mi khi si lai le i hruk awk hna ṭha ma ṭha lo zeitin dah na hmuh ve ning si van ti kha. Ka ken ko lai puan zeilo ah Florida kan u le te nih te Lai puan a kan pekmi um i mah te kha ka ken ko locker room chung zongah. Te kha mah nih khan ka chim bang khan a ngah lo an ti a ngah lo an timi kha cu ka hei hruk khawh kha nga ve lo tiah khan hruk ding khan ka kan i ken ko. Okay, le maka hin gym na tuah na khoi ka dah si ti cu ka thei lo na te an thei tu an si men lai. Minung pahnih pathum nih an hal. Gym tuahnak khi ṭhial aa tim maw na ti? Na ka ṭhial lai lo. Pahnih pathum nih an hal cang e. Cun Okay, biak Biakinn thang na hal duhmi ka fiang lo. Cun thong zakam ah a phaisa hmuhmi kong kha nan hal ngai cang tuan doh bak kha a van leh cang sorry se a van leh cang. Okay. Okay. Se ka hal ka hal cia pengmi kha nan van kan hal kan chim kan rel ciami kha nan van nawl tikah khan a cheukhat caah khan voi hnih voi thum nawl kha si. Siseh kan lawm tuk a si ahcun ka chim cia bantukin a caan sau ngai te kan van kan van hmang cang i cu nang zong na ba lai cun mipi pawl zong kha ka diriam lak in voikhat i diriam lak in ka biaruah awk kha van ṭha lo e indirect in biaruah nan si fawn caah khan ka lak te ah khan translate ka van tuah lengmang ko na tin ka chei lo mi ti zong nan lung khan ka leh ka hal kho lo ka hal kho lo mi ti zong kha tampi lai a ruah zia tu i thiam hna usi law ka zuam ve ko aa zuam ve ko ti te kha van chim ka duh e biahalnak cu mah vial kha si lai e a donghnak bantukin van chim le van hal rih ka duhmi ci siseh cun hal ti khi si loin tutan ah khan van nawl ṭhan rih ko ning law tha kha na pek bak i tha kha na pek dan kha a hlan nakin aw a thang deuh pin tha kha na pek ti hi a dikmi a si ko. A ruang cu na level zong kha a van kai tikah khan kan lawmnak zong a sang chin i kan thapeknak zong kha a sang chin ti khan hi hi online i kan activity kan cawlcanghnak kan chim kan holhrelmi in van zoh le van hmuh khawh a si. Nangmah lei in teh zeitindah mipi sinah thaan petu mipi sinah chimrel na duhmi pawl kha te nangmah caan kan van i hoih ta lai. Ah, ah, nong nong bik ah chim ka duhmi cu te mipi pawl thazaang nang pekmi cungah ka lawm tuk. Cun ah, kei cu ka nu zong ka ti lengmang e, ah, mi van ṭha bak ka si ka ti Laimi pawl te thlacam piak thlacam piak tu a tampi ka ngei ka ti lengmang e. Mi van ṭha taktak ka sinak si ma hen ah nanmah thlacam piaknak thawng in si i atu hnu zong in te ah thlacam piak he rak ka philh hrimhrim hlah u tin cungah nawl kan duh hna. Cun ah nan zate cungah lunglawmnak tampi ka ngei ka lawm. Seh kan i lawm tuk ee. A ngaitu vialte, tha kan petu vialte, kan just zong a hlei in tha kan pek cio ding zong khan van i sawm ṭhan hna le van chim chap ka duh i cun Global Chinland Club i kan tlang aunak zong kha tha na kan pek ciami cungah kan i lawm. Tha rak kan pe rih ko. Kanmah tha na kan pek cu kan miphun kan ram i dothlennak a tuah vemi kan ralkap hna thazaang pek kha a si ko. A bikin tha na kan pekmi tha phaisa tangka phaisa in ti chawva in thazaang nan pekmi hi a lak a si lo. Kan miphun kan ram caah hmunkhat tein kan ti khawhnak lei in kan ṭangṭi hna lai. Atu bantukin Josh zong aa thawknak ah min-ṭhatnak a va hmuh tikah miphun vialte nih a Chinmi si kan ti an tinak kha mi kan miphun an theihnak kha kanmah caah khan lampi pakhat si i miphun tling kan sinak pakhat a langhtermi kha si. Cuve bantukin nulepa unau vialte vawleicung kili na ummi vialte hna mino na si ah upa na si ah nu na ngakchia na si ah kanmah le dirhmun cio tein kan miphun le kan ram caah fakpi in kan ṭuan caan a si kan ṭuan zong a herh i kan rian zong a si. Hihi kan philh cio lo ding ah khan sau nawn tein van chim le van nolh ṭhan ka duh i nan kan ṭangṭi ciami cungah Pathian nih lam a kan hruai. A tang rihmi caan zongah Pathian nih lam a kan hruai ko lai. Ṭang rih hna usih kanmah le tikhawhnak phaisa chawva in a pe khomi nih phaisa chawva in thazaang pum i pek i caan peknak in a pe khomi nih caan peknak in caan kan kan pe cio hna lai. Kan ṭang rih hna lai. A dongh tiang miphun luatnak kan hmuhnak tiang he ṭang rih ko usih, thazaang chuah rih ko usih ti kha van sawmpa bu hna in ka bia kan donghter. Na kan len, na kan zoh caah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tang rihmi caan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan zapi tein mangṭha chun ṭha rih u law.